ngasi langman gi kun ga nipani panba tang taraga mapan tha mapan lising ni kun ga manga ing irai numit asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasigi fal thiba humba amadi khama kandrabadi chading henba amadi kaina bi hai anir khantrabadi matam mangba phagani khaludaba kanaba khardi phangjagani leisa pakhang yoina paw nungai ba tagani thongni polam lei higo bris rasigi fan ayuk pung nipan phawbada yamna phaba khongsa legani hakchang khingani miyam gu mari phagani adu bumbi topna thabakta akaiba piba aphaba maru phangani leisa pakhang yoina mari phari thongni polam lei higo mithun rasigi fal ningba thungari sendong yamna legadaba numini miyam gi mateng phangjau haiba numini phingba asawba phathadrabadi nungsa thiningai leisa pakhang yoina laibok phagani thongni polam lei chini angangba karkara sigi fal ayuk pung nipan phawbada yamna phaba khongsa legani chading han thaba ngamgani ngang sakpa yamna higani arang arak loksinba su yagani leisa pakhang gi oine kai khumnabigani thongni polam lehigo singara sigi fal pungning pen ojaba tanba yaba numini nachana nai amadi loksin tan sinbagi lamdasu sauna kanagani kalak yengthibade leiri leisa pakhang gi oine laibok phagani thongni polam leihigo kanyara sigi fal ayuk pung nipan gi mamangda aphaba thauram pangba hauba phagani matung di miyamna pamnaba thabak tamak pangu anam talabadi kokhar sikani leisa pakhang gi oine nungsibana sali thongni polam lei chini angangba tulara sigi fal senthum amadi misang phangani pangandaba thabak laina pangani oja guru na thoina sanbigani yenaramba su soidana pharani leisa pakhang gi oina mai pakani thongni polam lei angauba brisik rasigi fal mi pairamba koksa duna ningba dum pangba ngamlani yadre khanglaba maramda yarudabana mayeng taroi asumba ngaktana mai pakadaba nati leisa pakhang gi oina laibak phagani thongni polam leina napu kismis dhanu rasigi fal nathak thongmana sanbigani ninganaganu pairki loksing chawi mina lakchiba ngamloi miyam ga mari phanaba kok thadabadi changani leisa pakhang gi oina laibak phagani thongni polam lei angauba se makara sigi fal thongna phamana pambai oigadaba numini thajaba marup natana kanagi suwa tadaba phagani anam talabadi angam mana tachigani kauganu leisa pakhang gi oina matam khara loko thongni polam lei angauba sango kumbara sigi fal ningba khwaidagi henda thunggadaba numini mingset hengatpa tunggi poram sindokpa yamna heiba thongna phudokna thabak pangba yaba sulei leisa pakhang gi oina chauna mai pakani thongni polam lei angauba minna rasigi fal ningba thungani sendong su yamna phangani nasana nagi mateng lawba matang chagani ngaingamdaba yetnaba mitop thajabadi mangjagani leisa pakhang gi oina laibak phagani thongni polam lei higo siga loinana lojare ngasi gi oiba rasifal miyam da pijaba